Semoga kalian dalam keadaan sehat dan bahagia ya. Apakah kalian bahagia hari ini? Sebelum pembelajaran dimulai, mari kita berdoa menurut keyakinan kalian masing-masing. Berdoa dimulai. Berdoa selesai. Oke, selanjutnya saya akan mengabsen kehadiran kalian di pertemuan kali ini. Jika kalian hadir, silakan menjawab. Baik, terima kasih yang sudah hadir di pertemuan kali ini. Sebelum kita masuk ke materi, saya ingin bertanya, apakah kalian pernah mendengar daun suji? Apakah kalian pernah menggunakan daun suji sebagai obat? Oke, baik. Di sini saya akan menjelaskan lagi tentang apa itu daun suji dan apa itu manfaatnya. Daun suji adalah salah satu tanaman yang memiliki khasiat untuk mengobati penyakit seperti batuk. Daun suji memiliki berbagai manfaat kesehatan yang luar biasa. Selain untuk obat batuk alami, daun suji juga memiliki manfaat sebagai antioksidan yang kuat yang dapat membantu mencegah berbagai penyakit kronis seperti kanker, diabetes, dan penyakit jantung. Ketika kita berada di tempat ramai seperti pasar, kita seringkali terpapar berbagai polutan atau zat yang membahayakan makhluk hidup serta lingkungan yang disebabkan oleh asap kendaraan, limbah, sampah, atau bahkan sampai abu vulkanik. Namun, dengan mengonsumsi daun suji, kita dapat meningkatkan sistem kekebalan tubuh dan melindungi diri dari berbagai ancaman kesehatan. Selain itu, daun suji juga memiliki manfaat untuk kesehatan kulit dan rambut, terutama saat cuaca panas dan berawan yang dapat menyebabkan kulit menjadi kering dan rusak. Kandungan antioksidan dalam daun suji dapat membantu mengurangi peradangan dan memperbaiki kondisi kulit yang rusak. Jadi, ayo kita coba menggunakan daun suji sebagai obat tradisional untuk mengobati berbagai masalah kulit seperti jerawat, eksim, dan luka. Daun suji juga dapat menjadi salah satu alternatif pengobatan alami yang efektif untuk berbagai penyakit. Mari kita dukung penggunaan daun suji sebagai obat tradisional dan meningkatkan kesadaran masyarakat tentang manfaatnya. Yuk kita sebarkan informasi tentang khasiat daun suji kepada teman-teman dan keluarga. Oke, baik, saya akan lanjut dengan menjelaskan ungkapan dan kosakata yang penting dalam teks yang saya bacakan tadi. Nah, kosakata pertama ini ada khasiat. Khasiat ini berarti manfaat atau kegunaan. Nah, yang kedua ini ada antioksidan, adalah sebagai pahlawan yang melindungi kita dari penjahat yang berupa bakteri atau penyakit. Yang ketiga ini ada polutan. Polutan ini adalah bakteri yang membahayakan makhluk hidup dan lingkungan. Nah, yang keempat ini ada sistem kekebalan tubuh. Sistem kekebalan tubuh ini adalah kemampuan tubuh untuk melawan penyakit. Nah, yang kelima ada eksim. Eksim ini adalah penyakit kulit yang menyebabkan kulit jadi merah dan gatal. Nah, yang keenam ini ada peradangan. Peradangan ini adalah reaksi tubuh terhadap kerusakan atau infeksi. Nah, yang ketujuh ada obat tradisional. Obat tradisional ini obat yang tidak menggunakan bahan kimia, contohnya seperti daun suji tadi. Di sini ada ungkapan, yang pertama itu ada ungkapan memiliki khasiat. Yang kedua, ada mengobati penyakit. Ketiga, meningkatkan kesehatan. Dan yang keempat, mengurangi peradangan. Oke, selanjutnya silahkan kalian membaca teks dalam buku pelajaran BIPA 2 halaman 15 mengenai khasiat daun suji. Dilanjut dengan membuat dialog sederhana yang berisi keluhan sakit dan saran penggunaan obat berbahan daun suji. Selanjutnya,
kalian menuliskan teks singkat petunjuk penggunaan obat yang menggunakan daun suji. Buat dalam kelompok kecil, lalu menyusun kalimat ajakan yang berkaitan dengan menjaga kesehatan. Lalu presentasikan hasil diskusi kelompok secara bergiliran. Sampai sini, apakah kalian ada yang ingin ditanyakan? Oke, baik. Terakhir saya akan memberikan kalian tugas mandiri ya. Tugas mandiri ini kalian cukup mencari satu tanaman obat tradisional selain daun suji yang sering digunakan di daerah kalian atau keluarga kalian. Kemudian, kalian tuliskan teks pendek berisikan 4-5 kalimat. Yang pertama ini ada nama tanaman obatnya. Yang kedua ini adalah fungsi atau manfaatnya untuk kesehatan. Yang ketiga ini ada cara penggunaannya. Keempat, ada kalimat ajakan agar orang lain mau mencoba tanaman tersebut secara alami. Sampai sini, apakah ada yang ingin ditanyakan? Oke, baik. Jika tidak ada yang ditanyakan, saya rasa cukup materi untuk pertemuan kali ini. Sebelum meninggalkan kelas, ada baiknya kita berdoa menurut agama dan kepercayaan masing-masing. Berdoa dimulai. Berdoa selesai. Sampai jumpa di pertemuan selanjutnya.